Кто снимать будет, если я уйду? Aytalar, er sefer mikrofonğa kelgende, Selâm aleyküm, ürmetli vetandaşlar, dedi. Ürmetli musulmanlar, bizler mına azından 7 yıl, bundan alsaq 8 yıldan berli bu topraq meselesini çeşit türlü aktsiyalar yapıp, beraber omuzımıznı bir-birimizge tirep, yardım etip, bugünki künge kelip çıqtıq, şükür Allağa. Будет какая-то 3 yıldan berli mına etip sizlerni tiymedik, çağırmadıq. Niçün degende, bütün vaqıt adamlarğa, töpede çalışqan adamlarğa añlatmağa kerek oldı. Bu topraq alındı biznes içün degil. Bu adamlarımız, milletimiz muhtac bu topraqqa da, bu topraqnı bermege kerek bu bizim halqımızğa dep aytıp, añlatıp, çeşit türlü bu переговор protsesslerinden keçip, bugünki künge yettik. Bugün mına bundan yapıp, massovый degenden endi başlanayata topraq bermesi. Bugün mına Allah qısmet etse, işte 91 dane adam topraq alacaq. 91 dane. Bu yañı başlanışı. Bu anav cartı 3 yıl evelsi aytqan edi. Yañı neden başlaycaqmız? Temiz listten degen edi. Lâkin özü ölip ketti. Bir daa da bu temiz listniñ açıp başlamasına bayağı bir işler keçti, vaqialar oldı. Özleriñiz kördiñiz, ne qadar ayaqlar çalındı, netildi. Lâkin bugünki künümizge keldik. Bugün bu bizim bir quvançlı künü bizim milletimizniñ. İnşallah, mına bu aktsiyadan başlap, mına bu aktsiya degil işte, mına bu bizim kelgenimiz aktsiyanı başlağanı çoqtan. Bugün keldik de, bu inşallah, inşallah bunıñ soñu olacaq. Lâkin bizler qur bundayın olıp bitkenini istemeymiz. Bizim istegenimiz bugün mına, bugün Mogilöv ayttı. Bu dedi, mesele dedi. Bugün berip bitireyik de bu topraqnı dedi. Bir daa bundayın adamlar toplanmasın dedi. Qabaatlılar olmasın, qıdırmayıq, o felânça qabaatlı edi, tüvençe qabaatlı edi. Er kesge dedi, topraq keldim, yazdım, ariza taşladım. Положено oña topraq, lâyıq olsa bermek kerek. Niçün degende bu 7 yıldan, 8 yıldan beri toplanğan. Milletim, özüñiz bilesiñiz. Bizlerge ne dediler? Mına epiñizge aytam. Mına men ömrümde tap o qadar bek çapıp, çapqalap, bütün qorantamnı köterip, alıp ketip, голосование ge barmağan edim. Bu oranjevler kelgende, prezidenti Yuşçenko Qırımğa kelip, tatarlarğa topraq berecem dedi. Epiñizniñ haberiñiz bardır. Aqlıñızdamı? Eşitmediñizmi? Bolğan edi. Bolğan edi. Lâkin 4 yıl nelerden keçtik bizler olar olğanda, 4 yıl o qadar biz olarğa işanıp da, bizler 1 santimetr topraq almadıq. Lâkin bugün ondan kün keldi, kimge qarşı bizler rey bergen edik, bugün bizim meselemizni çezmege, bizim añlap, bizim положение mizge kirip, bizge mesele, topraq meselesini çezmege başladılar. Ükümetke başqa çare de yoqtır. Kerek onı yapmaq. Bular ketse, kim kelmese de, epir bu mesele çezilecek. Niçün degende millet qaytıp keldi, kerekli derece alınmadı topraq, berilmedi, kim berdi, kim bermedi, kim qabaatlı, bugün onı biz qıdırmağa çıqmadıq mında. Bizler bugün sizlerden beraber, mında kelgen adamlardan beraber, epimiz beraber mına bu bir Petrovskiy высоты degen yerden adamlardan beraber quvanıp, beraber olardan bir bayram yapıp işte, quvanlaşıp mına bu yerde musulmanlar ondan olmaq kerek. Ağaña yahşım, kadaña bizler epimiz ağa qardaşmız musulmanlar. Kimge yahşı olğanda biz beraber quvanmaq kerekmiz. Adam organizmde любой yer qaneri avurtmasa da, bütün vucudı avurta. İçün quvanğanda da bizler beraber quvanmaq kerekmiz. İçün biz bile sizlerni topladıq, beraber quvanıp, beraber o adamlardan beraber qol uzatıp, olar da daa da biz topraq aldıq da bu qalğanlar ne yapsa yapsınlar dep çetke çekilmesinler de, bizlerden beraber soñuna, soñki qırımtatarı toprağını alğancıq bizler mına bu meseleni çezmege tırışacaqmız inşallah.